la connais pas, on ne sait jamais, on va voir. Vialou. Pat Lambi ou avant Rémi Martin. Enfin, j'ai souvent été apparenté à Rémi Martin pour ma coupe de cheveux, mais voilà. Maintenant, il faut que je trouve un nouveau. Tu es la famille. Allez, Immortel de Jean Reno. Jean Reno. Il y en a beaucoup. Marion Cotillard. Teddy Riner. L'amour est dans le pré. La Corse, certains endroits de Corse qu'on m'a fait découvrir et que tout le monde connaît pas. La cuisine. La cuisine, la musique et l'immobilier. Donc les gnocchis que faisait ma grand-mère et maintenant j'ai essayé de suivre la recette et donc je pense que mes gnocchis sont pas mauvais. L'île flottante. Compliqué. Yannick Jozion. Franck Dubosc et... Merde. c'est un bon cuistot, mais je me rappelle plus de son nom. Etchebest, ouais. Il faudra... On l'a refait. Philippe Etchebest. Franck Dubosc, Philippe Etchebest et Yannick Jozion. Yannick Jozion. C'est un modèle, je sais que, bon, en plus je le connais personnellement, et voilà, un mec très humble et qui avait d'énormes qualités à la fois sportives et à la fois qui est aussi épanoui dans sa vie. Et, voilà. C'est un peu un modèle à qui tout Français peut aimer ressembler. Quoi. Mais Castres ou ça peut. Bon, si on reste dans le rugby amateur, ça aura goût. C'était l'an dernier, je pense, contre le Leinster, une chistera pour David Smith qui va marquer en coin. Il y a dû en avoir quelques-uns, notamment des jeux au pied pas très bien passés, ou voilà, avec un manque un peu de technique individuelle sur le jeu au pied. Alex Toulou. Benji Urdapilleta. Tudor Strohé. Tout à l'heure à l'entraînement, c'est parti. Mathieu Babillot. Ouais. La classe, à l'US un peu. Rado avec ses tenues et ses têtes de mort qu'il affiche bien partout. Ouais. Peu cher. Peu cher, c'est l'expression qu'il utilise de temps en temps. Ben voilà, comme je disais tout à l'heure, très honoré pour être parrain de rugby amateur. C'est bien que le rugby encore de clocher puisse rayonner. Et donc voilà, très fier et longue vie à rugby amateur et au rugby amateur en général. Voilà.